Su'makkinna loosikki qeecha egensiisseennanke hanni techoha Iid Alfixirete ayyaana xaphi assite Tuulate quchumira Tuulate quchumi masgiidi giddo noo dibaabe na hattono mitteenni amadisiisse hawalle leellishi'ne yaatto sokkano heedhuha ikkiro gobbate sayisatto sokka heedhurono sayisattonke baala xa'mo gamba asseemmoena hawittokkinni. Bismillah እንግዲህ አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን su'ma'ya Abdushakur Amaan yaamameemmo yaw Tuulate teessaanchooti yaate. Alhamdulillah Tuulate techo iidu salaati harinsho dambete lowo geeshsha danchate. Bashsho rosameewa sagandayta babbaxxeyo korkaatubbanni masiidu giddo ontu masiidinni xaade sagado yinatenni ninkeno tenne gurchote diadhineemmona yine ka'neentini kowiicho gamba yine xaphoomu saggandoommo. Indoomi taagawiichinni roore wuxxeetanna guma afi'reyoha ikkeyo yeeti hedeemmo. Alhamdulillah Alhamdulillah Allahu subhanahu wa ta'ala gobbate babbaxxiteyo gudday abba xibbu dayino koronu dayino hattono gobbate aana umonsa umonsane baxxeyo garinni ka'e tanqasaaqassarino tenne baala Allah gobbate aana salaame abbawo gedenna hattono Allahu subhanahu wa ta'ala Itophiyu aana busha hedaha gobbate salaame aana busha assaha Allahu subhanahu wa ta'ala isi amade kaentinni aninke isi hoolonkeeti yeemmohu. Alhamdulillah iidu ikkito dambete dassitaate yeemmo alhamdulillah. Lowo geya galanteemmo qaxxalta xa'monkeno yaw እንግዲህ kuni tayixe iidi በጣም lowo geeshsha baxxeyo gariiti. Umihunni xibbuyi layinkihunni gobbanke noo huneetino lowo geya waajjishaa huneetaati noohuna muslimootu astewaatsoono maa ikka hasiissaasi konne gobba lainohunni babbaxxeyo gobbayidi qarrino giddoyidi qarrino gobbate xaade noo yannaatina tenne ledo amadisiise ka'eentinni yaw muslimu mittimma salaatu yannara maati ramadaanu yannara lowo geya danchatenkanni nebbere xa salaatu maati iidu goofi gedensaanni mannu umisi guddaranna babbaxxe ka'eentinni babbaxxeyo ajendinni biize ikkaaki gede ikka hasiissaari marichooti muslimu ማህበረሰብ yite sayisate? ጠይብ muslimu hizbe ummati ikka hasiissahu taagankunni sajjuu barrira hashshanna barra maganoho sagade kaeentinni Allah huucciranni gobbasirano umisi heeshshosirano mitteenni saasi garinni xano aaneno noonni sufe albillitteno Allah subhanahu wa ta'ala zalaalamete mootichanna jeejote mooticha ikkasi ledo amadisiise Allahara sagade huuccirawo gedeeti yaate anera nooe sokka. Anfummonte gedenni mittu manchi mitte saatera mitto looso loose badhera higiha ikkiha ikkiro Allahuwa dibaxamawo yaate. Lianna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam alamete soqqamaanchi loosu aana maganu loosu giddonni Allahawa baxamawo loosi yaani ajeeha nafa ikkiha ikkiro manchu jeejote geeshsha loosawo loosooti yinoyi daafira hattee likkenni loosa mittimmanke agara ninkeneerano xaqqantaankenna horo uyitanke daafira gobbanke daafirano mitte saffe ikka mitto saffara uurra mitte gonnera hinge uurra mittimmanke agara gobbate salaame agara meessiniitu salaame agara muslimu baaluhu umisi umisi qeechaati yeeti hedeemmo yaate. Baarakallahu. Lowo geya galanteemmo. Xaphi assite ka'eentinni duucha yannara mannu ramadaanu giddo wonano kayisoommona gambooshshu mittimma ibaadu zikre salaatu bexaam lowo geeshshaati hala'laahuna ramadaanu fulaawote agureeti baahu ramadaana magansira mannaati ikke gataahu yaate magano ikkikkina agin kayinni ramadaanu agannate giddo mitto aganaati maganu kayi daaima heeraaho እንግዲህ wo'mante saatiranna barra magansi'nayihuna mannu tenne hedote giddo woratenni taaga iibbisha ramadaanu giddo sai iibbishi huneetinni salaatunni zikiretenni danchummate sadaquyi sayisaa gede xaphi assite sile istiqaamu daafira yaattore heeriha ikkiro. ጠይብ lowo geya dancha xa'mooti kaase kaottona Allah subhanahu wa ta'ala ayirradu qur'aani giddo wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqiin anera sagadie anera ceamie reyote iillatto geya woy maalikkinna ruuhikki baxxitahe geeshshaati yaannohuna Allah subhanahu wa ta'ala gabbarrawu sagandahu ilamme ka'neentinni sagadote shari'a fajjiteyo geeshsha iillini saate iske reyno geeshshaati saggandayona hattee likke salaata saggandammorati hasiisahu hakkiino sae kaeentinni mittu loosi haa'rameyota anfayihu harunsine ka'ne sunfe danchumma loosa dandiinirooti wona saggandoommo salaate Allahawa baxameyota anfeemmo aane noo salaata saggandummoro callaati ramadaanu giddo saggande ramadaanu giddo soome ramadaanu gobba agurreemmoha ikka ikka ikkiro tini maa leellishshawo ramadaanu giddo sagandummo salaate ramadaanu giddo loonsummo ibaada maganuyiwa haaranteyokkita baxanteyokkitaati leellishshawo hakkuyi saeno hakkeeshshi yanna calla loonsayiti maganu albaanni mittoreno wuxeeta guma uytaari dino yaate yaqulu lmawla azza wajal إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا hakkuri jeejje ka'eentinni iske jeefote geeshsha heeshshonsa jeefo geeshsha anera sagadduri anera ceanturi anera hiranturi Reetawo barra dancha malaika daggawo insawa lubbonsa haadhaari wosinsite hadhaari daggawo ya Allah subhanahu wa ta'ala affininte gede danchano loosaahu bushano loosaahu reyanno daafira reyo baalinka agadhine hee'noommo qaxarootina hatti qaxaro iillitawo barra Allah subhanahu wa ta'ala ayirradda malaika daggawo lame sase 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 shillimaate woy sase boowe haadhe daggannonsa yaate. Mittikkiti gataano'ne oosichi aana mitturi lardinona waajjitinoontenayta waastennaati uutaansahu. Lankiti degmo hadhina heedhinoytera albillittete noo'ne heeshshora akhirate widira qabireetera mitturi waajjishaari dinona yaaddinoonte waajjitinoonte yitaansa. Hakkii sae degmo abshiru biljannati allati kuntum tu'aduun baattote aana qaale e'ne'neha jannatateo afidhinay barraatina yitannonsa yaate. Kageeshshire afi'ra dandiinayhu ma ikkineyo daafiraati? Istiqaamatenni manchu ibaadate aana ge'e hee'reyo daafiraati. Mittu manchi Rasuuliwa sallallahu aleyhi wasallam daye kae mayyaate? Yaa Rasuulallahi yaate, alamete soqqamaancho yee woshshi yaate. Qul lii fil islaami qawlan laa as'alu anhu ahadan gayraka. Iski mitte guddaye mitte hajo kulie, wole mittono xa'meemmokkita ki'newi macciishshoommo garinni heeshsho'ya geeshsha loose gudeemmota zalaalamete horo uyitaeta seejjo uie yeete qul aamantu billaahi summa istaqim yini yaate. Allaha ammanoommo yite Mootichaho ceamoommo yite ka'eentinni farcidhe hakkiicho ge'e loosa hasiissaarenna Allahata subhaanahu wa ta'ala galtinote bude amadde hee'ri yini yaate Rasuulu sallallahu alaihi wasallam. Hakko ikkino daafira Ramadaanu giddo saggande Ramadaanu giddo ama agurreemmoha ikkiha ikkiro Ramadaanaati gabbarra hee'noommo yaate. Wamaa kaana Ramadaanu illaa shahran min isna ashara shahra allati mawjuuda fi sana. Allah subhaanahu wa ta'ala mittu diri giddo 12 agani nooti yaanno. Inna iddata shuhuri inda Allahi isna ashara shahara ya 12 agana 12 agani giddo mittu Ramadaanaholla. Mitte liyyuneteno dinosi. Allah subhaanahu wa ta'ala giddosi Qur'aana dirrisatenni baxxeyo agana asse giddosi shiima loonse lowoha afi'nayiha asseyo ikkiina 12 agani giddo mittu aganaatilla. 12nka agana degmo ninke Allahara borojje ikkinammora hasiisawo. Hattee likke meyaahu labbaahu shiimu lowohu wedellichu wedellitte Allahara subhaanahu wa ta'ala zalaalamete ibaada loonsammora hasiisa. Techo ibaadanke gooffee barra dikkeo. Techo Ramadaanuhu aganu jeefee barra callaati. Teho salaatu goofee barra dikkeo. Qur'aana qara'a zikire zakkara gooffee barra dikkiteo. Ibaada gooffeenna hagiidhine gamba yine ka'neentini ibaadate fullumo xaate alhamdulillah yine ha'ne dikkeo. Innama Ramadaanu agana jeefinse alhamdulillah amete baalenkeeti hattee hagiidhineeti ha'ne hee'noommohu. Ha'neemmo yiteno gabbarreemmohu Allaharaati, qaxxalleno harunsine gabbarreemmohu Allahaati yaate. Ledo amadisiise kae mitte yaammora baxummo. Iseno maati yittoha ikkiha ikkiro barru ji'linanni barra ikkasi ledo ji'late yaa mayaate? Ji'late yaa hiittooti yinayitaati yaammora hasiroommohuna iseno ji'late yinanni woyte Allahara subhaanahu wa ta'aala baxisawo gari, Allah hasi'rawo gari, jeefinsummoti dange hee'nummo sajjuu barri ibaadaati. Sajjuu barri ibaada jeefo sirba assinammora dihasiisawo, ciffera assinammora dihasiisawo, aganna dimba assinammora dihasiisawo. Techo barrino ibaadayiho, Allaha galatayiho. Allah subhaanahu wa ta'aala salaamete hanafisiise salaamete jeefisiiseyonke daafira Allaha alhamdulillahi yine ofollineemmo, buxicho noonkere beenkeemmo, olliinkera itaare afi'rinokkihura anewa nooha amo iti yineemmo barraati. Tenne mitte adaraati yeemmo. Jazakallahu Lowo khairan. galaxeemmo harancho calla Naam, naam. shiima Faddal. እንግዲህ ሶማ ሶmme gundummo geeshsha techo amanyooti dalfitirete salaate amanyootino danchu gari ikke kaentinni mitte gufonna gurgurto nookkiha goofa gede assiteho mangistete bissa galatama hasiissansa. Rasuul alayhi wasallam እንግዲህ manna galateokkihu Maganono digalata yinohu no qaalu noo gede እንግዲህ ki'ne kultinanna macciishshineemmona konni ledo amadisiisseno እንግዲህ taaga taraawete assineemmo tajjudete assine yannara muslimoota mitte gurkeenyi iillakki gede lowo astewaatsoote assitehuna kuriuura sayisatto sokka no ikkikki. Umihunni yiittonte gedenni man lam yashkuri naasa laa yashkuri llaahaati Rasuulu sallallahu alaihi wasallam yineehuna manna galateekkihu Maganono digalata yineeho daafira gashshootu galanteemmo yaate lowo geya galanteemmo yawo giddeetansa tawoxxa'ehano ikkiha ikkiha ikkiro hakkoye giddeetansa wonshansara wonshitaakkiri ledo noo daafira galanteemmonsa yaate lowohunni galanteemmo yaate. Tini mangiste manna agarte noota leellishshawo. Kowiicho dagge ka'eentinni Islaama lawaakkiha sa'ote ati kawaa noo herdinona yitaanohu ninke agarate daafiraati. Ninkera mite gawajjo iillitawo yite hedde ikkitaano daafira baalinke tenne likkenni galanteemmore ikkinammoraati hasiisawo. Haranchunni hawalle keere iillitinoe yeemmo insano ki'ne. Lowo geya galaxxineemmo. Ayirraddu daa''ataanonkenna harunsaanonke harunsitinanni heedhinoonniti SMM Productioneti. Ingidihi hanafote hananfe ka'neentinni xaa geeshsha ikkaare Tuulate quchumi jawu masgiidi giddo ikkaare xaphi assine ki'ne widira sayisate wo'naallaati hee'noommohu. Ingidihi qixxaawonke gooffewo yaa didandiineemmo, amuwuyino hasaawinseemmo mannu hee'rara dandaanno. Qolle ka'neentinni konni gedensaanni ikkawo ingidihi xa salaatalla sagandeeti ka'nohuna salaatu gedensaanni ikkaari marichooti affinoentenni gede zakaatul fixri yinayita ingidihi buxane yaate woy adha hasiissansa mannooti sooma soommi soomanyootu sooma sayissu gedensaanni kaffaltaahuno baattaahuno ruuhensanni minensa noohunni baattaahuno hakkoye baatto haa'ne ka'neentinni iilla hasiisseyo dagaraati iillinshahu iilla hasiissansa daga qolte ka'eentinni iidansa hagiirrunni sayissawo gede mitturichi minensa xeaokki gede assine amanyooteeti noohuna konne laeehunni hanni hatte guruppeno hatte gaamono hiittoonni ayyaana sayissayino yaannohunni insano hasaawisate wo'naalleemmo, amuwuyino afi'nummo hasaawisateeti wo'naalleemmohuna ki'neno ninke ledo ikkitine ka'ineentinni qixxaawonke goofimarchu geeshsha harunsitinanni gede shaqqilluyi koyinseemmo'ne xaano ledonke keeshshe.